Hyd eithaf y ffurfafen y teimlaf i anaf hen a'i wae ym mhob gwythïen. Er bod bysedd y beddau yn deilwriaid doluriau, cnawd yn y co nid yw'n cau. O'n i'n ystyried Cilmeri yn rhyw fath o rodd o destun i mi 'lly, ac o'n i'n teimlo Yym, mae'n ddigon bychan a deud y gwir i deimlo ma' nhestun i oedd o. A do'n i ddim yn awyddus i neb arall gael ei fachu ar y testun yna de. Ond mi ges i drafferth dychrynllyd. O'n i'n methu'n lân â chael syniad a chael trywydd. Mae'n wir bod 'na rai llinellau, rhyw o leia un englyn cyfan wedi dod, oherwydd mod i'n troi'r peth yn 'y mhen ers rhai misoedd. Dwi'n cofio un englyn yn dod pan oeddwn i'n sychu llestri amser cinio dydd Sul ac yn syllu drwy'r ffenest, a dyma'r englyn 'ma'n dod. am yr osgordd ar y bont, yn ôl yr hanes felly, yn gwarchod y bont dros Irfon. Yym, nid oedd ond enaid iddynt y deunaw na roed wyneb arnynt. Deunaw gŵr dienw gynt, ym mreuddwyd Cymru oeddynt. Fi bron i ollwng y plât, o'n i'n sychu. Oedd hwnna wedi dod a rhai llinellau eraill, ond yn sicr ddim awdl. A wedyn mi gymeres dair wythnos yn rhydd o'n ngwaith. Yn gwneud dim byd ond yr awdl. Ac o'n i wrthi ddydd a nos, yym, a ddim yn symud, ac o'n i'n cymryd rhyw yy ddiferyn bach o wisgi bob hyn a hyn, yy atgylchrediad y gwaed ac ati, o'n i 'di mynd i boeni. A fu bron iddi'n lladd i de, fu mi fu bron i Gilmeri'n lladd i. Yym, oedd yr holl beth mor ddwys ac mor angerddol i mi o ran teimlad felly. Yn fraw agos ar frigyn, gwelaf leuad llygadwyn mor oer â'r marw 'i hun. A di ddiffodd ddioddef y byw yn ei wyneb ef, yn felynllwyd fel hunllef. Wyneb y diwedd unig, druan rhuth, uwch dyrnau'r wig yn geudod dirmygedig.